Mon lac d'argos va ractresou avec chicouret gant ar redadek pe an antar deus an ar gant a yal da jicour ractresou hag etruet a ractresou ze ur zerien tele e brezonek rouy a gano. Neket ur zerien ava a lardom ne he pellor ne he. Neket ur zerien tele, ur zerien evit YouTube eo? Ya, ba doare tele un tamm. Non, ne ket filmet memes mod, ne ket memes patrom jonge d'or. Ne keve songer des velse, ne keve songer d'evit m'avait fait skinner der skinwell, mais Kentor evit m'avait fait laquet d'avez a sellet gant ar yawang var internet. C'est tu var YouTube. Alors l'ardom pellor var ar zerien ze tout chanti quand vous gueulet d'un temps, mais ar zerien scrivait des brezonek, changeait des brezonek, produit des normaux des brezonek, filmet gant technicien d'avoir brezonek ive, pet avoir pas l'air pen Kentor. Ur pal a oa kas da ben ur raktrez on oa c'hant kas da ben a bao epel, da la var edeo un drabena gant kan, son erez a video var un dro, hag un tammig gant ur speret yawang pe krenart, quoi. Un histoire buan a buan de spé a zo koz bas. Un histoire a zo a wenet gant histoire you en teen movies amerikan, da la var edeo c'hoar vezout a ra en ul lycée, vezo skudenou mignoniage, studenou kalon, vezo stud gwelet mad, a la kare gwelet fall da c'houzan traoa sorse. A gano ar zerien zen he c'houy a gano vi prek brezonek mod broleon, pe fi a gano e brezonek brau brovi gouden, hag zo moyen var da velet a c'houlzat Kentor dans de beto var YouTube et d'or su un temps va des ar zerien. Daoust da betra, rez da ben mouzet boe bozon. Petra? Mais, moi ket ken fall a zel an bitchiz, hein? Ou choton ere les mont direct ma peus rand. Kerz douci ganti. Mais non, mais edan poar gant an ter chuchu en ze. Pegouz e votu da chila son ere a peson a lisseman. Te gav dit ec'h les ober gwell ur regedon. Ba kiata, sav d'astrolat. Gwelet vo ma zeo kenyez a ze ober gwirzon erez. C'est-tu un temps va de sa fille à Gano, à Guérin, et que c'est rien de télé, mais teen movies, que la rende mal dans le divorce, et vraiment va à ce que de nous. Justine à Perrine, quand il donne un temps, peut son mot, peut scrire dans le travail, puis on scrive, pénons peut choisir d'argomédian. Alors, scrivez dans nos assemblées. Penans on eus skrivet de kemeret an eus évident a c'houlzad kenta on eus kemeret de dibennouz un davad et l'er men mat kavem hag eskrivem pa d'an dibenz un pa d'ur vechou hag ur vechou kemeret an eus ur bloavez bon c'hwer mis benag evit kao d'arzonj laboura d'arzonj a laka d'an drazé da vez a skrivet davad hag goulenet d'an eus digant tud tro drodium d'ober var dro tra on en oa ket c'hoant ober var dro a oza la kom transport choutud ar planning agal setu ni on oa c'hoant labourat var an tu ar zel pe ar skriva hag kavout komedianet agal hag bez ur bar an tudal o deus gret tout ar peurez un traim ose a zo memestra kalz labour daouz me o skan a walar ar pez on eus bet c'hoant ober. C'houlzad kenta zo bet, moyen vel chose var YouTube, blam de ber fel d'or mont pellor gant ar raktrezin, he petra vo neve en amzer da zon. En amzon, j'ai non eus kebet amzer kont a tout aventurioù Lili Arverne et lycée en Ordigor. Setu vez oa traoz o vont da c'hoarvez dei c'hoaz. Setu on oa c'hoant ober unanal, a dreistol, kavet a reom a galite reigel evit ar pez on eus c'hoant ober, setu ze on eus goulennet a c'hoant digant ar redadek evit gelet prena
Dafar, nem stuma gwelloc'h hag ober un neil koulzad gwelloc'h c'hoaz. Kalz gwelloc'h. Petra voir pal fin ar gont na stuma comédien d'ed neve, skrivant yen neve, hein, puis labour skriv même stra, technicien d'ed neve, gwez da labour da bet da pe internet, pe an télé, per cinéma, er bloav da zon. Ar pez a zeret ive rede kaout sonj e bet gred an euliadze gant tud a youlvad nemeken neus tos den ave fe a vicher. Bezo ne bet tud a zo o c'hanem stuma, mais neus den a zo a vicher davad. Hag ya c'hoant an oa deski assemblez, non neus ket bet ar pal beza a vicher pa ave fe echu a c'houlzad benag, met ar spiz a zo gant eon, mestra gant ar ski an chouprene des a fe varaog hag e krokfe an dud da c'houzout penans e ya en dro pek un ver technikel, pek un ver logistique, pek un ver ar c'homedianed dive. Just var buan pez avar e vo filmet ne ar peurez eus aventurioù Lili hag e hamaradet. C'est-tu filmé de votre en trizeg hag ar c'hoar warnigen a vizeo da vil triwer, c'est-tu un amant? Hag eba on c'hoaz o klask medianet, c'est-tu on eus gret ur casting var Facebook evidare o dichec'hoant kemer pers? Dreistol lycéidi ma mo klask. Daouz ma santon mive ar egosor pe gron eus merzet hag ar gwirtin movie o red beza kalz kosor eget ar pers ema o c'hoari. C'est-tu ma fel d'or, klevepeus ma fel d'or, mont da c'hoari brezon dek di rag ar camera, godari da bler e red mont. Merci braz d'or, da V2 dans